passé tellement d'années à essayer d'être la bonne personne pour tout le monde. La fille forte, la fille calme, la fille qui encaisse sans jamais déranger. Mais à force de vouloir sauver les autres, je me suis laissé tomber moi-même. J'ai souri avec des tempêtes dans le ventre. J'ai répondu ça va avec des larmes plein la gorge. J'ai porté des douleurs que personne ne voyait, parce qu'on apprend vite à cacher ce qui fait peur aux gens. Et un jour, j'ai compris que j'étais fatiguée de survivre, fatiguée de me battre contre moi-même. Je me suis épuisée à devenir celle qu'on attendait, à changer ma façon d'être pour qu'on décide enfin de rester. Je disais oui même quand mon cœur criait non dans le silence, par peur de perdre encore une présence. J'ai appris à me taire pour éviter les conflits, à cacher mes émotions pour protéger la vie des autres avant ma vie. Comme si ressentir trop fort était devenu un défaut, comme si mes blessures rendaient mon cœur de trop. Je regardais les gens aimer des versions inventées de moi, pendant que la vraie disparaissait chaque fois. Je souriais fort juste pour cacher les dégâts, mais au fond personne ne voyait tous ceux qui mouraient en bas. Puis un matin j'ai vu mon reflet et j'ai compris que je ne me reconnaissais plus. J'étais devenue experte pour survivre, mais incapable d'être réellement vue. Et si c'était mon moment d'arrêter de vivre dans les tourments, de laisser tomber la peur lentement et respirer enfin vraiment. Et si pour une fois je me choisissais moi, sans demander pardon d'exister ici-bas, sans m'excuser d'avoir le cœur en combat. Et si ma révolution n'était pas dans la perfection, mais juste dans le fait d'arrêter cette guerre contre mon reflet. Mes nuits sont longues comme des routes sans lumière. Je parle à mes démons quand le silence devient trop sévère. Les souvenirs reviennent frapper contre mes murs, comme des fantômes qui refusent l'usure. Je compte les blessures que je n'ai jamais racontées, toutes les fois où j'ai voulu abandonner, toutes les fois où je me suis sentie invisible, même entourée, même soi-disant invincible. Cette année m'a volé des morceaux entiers, des rêves, des repères, des envies d'avancer. J'ai perdu des parties de moi dans des tempêtes humaines, à toujours vouloir porter les chaînes des autres peines. Et plus le temps avançait, plus je devenais exigeante avec moi-même, comme si j'avais besoin d'être parfaite pour mériter un peu d'amour quand même. Mais je veux sortir des tranchées, arrêter de toujours saigner. Je veux déposer mes armures, même si j'ai peur de montrer mes fissures. Et si j'apprenais doucement à vivre sans me détruire constamment, arrêter de me juger dans chaque mouvement et à laisser mon cœur battre librement. Et si mes cicatrices n'étaient pas juste des supplices, mais l'épreuve silencieuse que j'ai survécue malgré les tempêtes dangereuses. J'ai compris que dire non, c'était aussi me dire oui, que certaines distances sauvent plus que des gens qui te vident la vie. J'ai compris que le silence peut parfois devenir une délivrance, quand expliquer tes douleurs devient une autre forme de violence. Je ne veux plus courir après l'amour, des gens qui regardent sans voir. Je ne veux plus mendier une place dans des cœurs remplis de brouillard. Aujourd'hui je me retrouve un peu, même si la route est encore longue. Je ramasse le morceau laissé derrière, comme on reconstruit une maison après l'orage qui gronde. Il y a encore des soirs où je craque sans prévenir, des moments où mon passé revient me retenir, des jours où mon sourire tremble avant de naître et où j'ai l'impression de disparaître. Mais maintenant quand
Je respire, je ralentis, je tombe encore parfois, mais je ne me fuis plus. Je laisse partir les guerres inutiles, les regrets qui m'empêchaient d'avancer. Je comprends enfin que survivre ne veut pas dire se condamner. Et pour la première fois depuis longtemps, quand je regarde devant, je sens quelque chose revenir doucement.